working very hard. 아직도 비시 जल्दी আছে তাই থাকা পুরা শিখলা Malik oh jadi Malik Chan কালি তো খতম করব পারবো না তো ভাইছি মান জলদি আছে আজ তো Uncle কি করিছে Uncle 我忘了听啥我忘了घर बनाए से तो ना Uncle वहाँ पर बना भी Uncle trees trees tree trees big discussion deep discussion gloom